ууга барар этэ, бу Бадаайы уулусса дьиэбит дьиэлэр иҥнэр-таҥнар барар этэ, аллараттан олох ирэ турар этэ. Ону толкуйдаан бараммыт саастаах дьоннортон ыйыталаһаммыт, ону дэлби балбаахта кутан биэриҥ диэн сүбэлээбиттэрэ. Ол иһин 2024 сылга саас Алексей Никитич Неустроевка киирэн кэпсээммит, Алексей Никитич Неустроев өйөөн, балбаах бөҕөнү аҕалан куппуттара камааһынан. Онтон ол балбаах көстө сытара куһаҕан диэммит аны туохтааммыт манна көҕөрдүү үлэтин ыытыахха уонна ити мас тутар диэн, ууну тутар диэн бэйэбит өйтөн-санааттан ити «Зеленый рай Бадаи» диэн проект суруйбуппут. Суруйбутаттан Евдокия Васильевна суруйбута. Онтукабыт эмиэ кыайан 264 тыһыынча алта ыламмыт. Ити бүгүн бу көҕөрдүү үлэтин полностью толорон быйыл ыам ыйыттан саҕалааммыт бу балаҕан ыйыгар барытын полностью бүтэрэммит ити үлэҕэ киллэрдибит. Итиннэ мас олордуута, ити туох палисадниктары оҥоруу барыта бэйэбит олохтоохторбут күүстэринэн буолла. Буор кумах таһыытыгар биһиэхэ Федоров Захар Дмитриевич индивидуальный предприниматель үлэлэстэ. Ол мастарга бааллар биһиэхэ боярышник олордо, рябина олордо, бузиналар олордулар, бэстэр олордулар уонна туох олорбута черемуха, акациялар. Граҥҥа көмөлөспүт Акулина Петровнаҕа көмө сүбэ-ама буолбутугар уонна соседкабар Надежда Егоровнаҕа махтанабын.